Salam. Orasma dihita salut. Nah, taparadima rohata dinalao mamuji pasangapon guarni tuhata di bagasan minggu sadarion. Atong martang yang bi mahita di bagasan rohata. Amin. Huriani di bata na hina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Nunga masuk hita tu minggu dung ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Alani tapujima tuata naung ro manopot hita. Laho paluahon hita sian hagolapon tu hatiuron. Marhite parminggu atas sadarion. Di paingot dohita asa holan di bata do tama si pujion. Atong hamu ali aka raja ni tanoon dot sude aka bangso. Hamu ali aka pangarajai ro di sude aka panguhum ni tanoon. Aka doli-doli dohot namar baju pe. Hamu ali aka na tua-tua rap dohot aka na bajar. Ikon pujion nasidama goarni Jahoba, aisa sada goarnaido natibul, diatasi hamulion naido tanoon, dohot aka langit, marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Akka diboto hamudo na makorhon habengeton ni roha, pangujunan dihapor siomuna. Alai ikon adong do ulaon nong sundenggan di habengetoni. Asa tungtang si tutu jala hala si sadok hamu. Aka naso hurangan di manang aha. Martua do na poso. Na mangulahon si songoni didapot tuanna di haroronai. Haleluya.
Tangiang Mahita, ale debata amana di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon, dohot ha muliateon husobahon hami tuho. Marningot silehon lehomi na balgai tuhami, jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabe na dangol do ibana jala na pogos, pola tubuh ibana di bara ni Betlehem, asa mamora hami, sai rajai jala togu-togu hami, marhite-hite todim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anakmi. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu dung ari hatu tubuh ni Tuhan Yesuson ima na tersurat di 2 Musa bidu 20 ayat 4 1 ayat 5. Dang jadi bahenomu diho gana-ganaan manang suman-suman dia na di Banua Gijang nang di tanoon rodi na di bagasan aik na di turu ni tano, dang jadi ho marsoba tu nasida, manang uluanmu nasida. Ayahu do jahu ba di Batam, di bata parimas, na mga luluhon hajahaton ni ama-ama, tu akka anakna, rodi sudut patuluhon dohot paupaton, akka nasugoroha diau ido patik ni debata atong rap mangido gugo mahita tuadupan ni debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami manglaon na hombar tu patik ni. Amin. Saja
Satopoti madosa tanah gudangi tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai mar pangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangudiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai, jalai bana do pardengganan, taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabegema hatani debata turpu ni hari Minggu dung ari hatu tubuh ni Tuhan Yesuson. Iman natar surat di buku Yesaya bidu ono puluh sada ayat 10 sarodi bidu ono puluh dua ayat 3 sonoma hatani debata mar gati soring mahita majasa. Marlas ni roha situ doahu di bagasan jahuba. Marulup-ulup doto diku di bagasan di bataku. Ainunga disolukon tuahu aka ulos hatuaon. Baju hati goran dihohoson tuahu. Songon panguli namar bulang-bulang mangaradoti hamalimon jala songon oroan nong hinohosan. Ai songon tano nama lubuhon suan-suanan jala songon porlak napasibur tubuh bouni tusi ikon songoni do patubuoni jahoba tigoran dohot puji-pujian di adopani sandok aka parbegu. Alani Sion dang terbahen ahusip jala alani Jerusalem dang olahu popoman paima besar hati goranna songon sodang ni mata nyari jala hatuonna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idaannya kabangso parbegu mahati goranmu jala saluhut aka raja hamulionmu
jala ikon margoar hon goar na ibaru ho, si paboaon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Ido sahatna. Martua makana tumangihon hata ni debata. Jala nau piotsa. Amin. Ta tidak ko maha porseot dai songonai tidak ko nidong atas porseon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tuma palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman nanti buhon ni si Maria na gabi-gabian soto di parbadia adorak sohabubuhan ido tuata na tumaut na bernit di pauman ni silatus na mate tarpajal di bana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai bana paimamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate au porsea di tondi parbadia jaladok sada huria nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak nang mate dohot dianguluan na sora sudah amin. Horas marita saluhna. Horas. Tatangihon ma titing nameragam dihita di bagasan mingguan. Na parjolo torok ni per minggu bima tabirang dacarata titing merbagas. Titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu perbogason ma John Riyadi Tarihoran anak Nyamata Kandaru Tarihoran Tubuninata Ro Pince Boru Simorak Kenahinan Sian Huta Jalan Karet Matan 10 nomor 435 Perumnas 2 Ruas ni HKBP Jeruju Resort Pontianak
dohot Oroana, Esra Satria, Boru Simorakir, Boru Niamata, Larman Simorakir, Tubu Ninata, Tiesmi Boru Simatupang, Sianhuta Lebu Hole, Ruas Nihaka BP Lebu Hole, Resort Simorakir, Distrik 2 Silidung. Pamasumasuan nasida di hari Senin tanggal 4 Januari 2020 sada di HKBP Lebu Hole, Resort Simorakir, Distrik 2 Silidung masuk pukul 10 WIB. Permingguan Huria New Normal. Minggu tanggal 3 Januari 2020 sada di Patupa Huria Tado permingguan songon nasional ima. Pukul 8.30 saat sia 30 WIB. Ima nama dohoti uek Maranata dohot uek Estomihi di Patupa do live streaming tu jemaat naso marpungu tu gereja alani situasi kesehatan waeng. Namangihut pukul 10.30 saat 10 sada 30 WIB. Ima nama dohoti uek Bethesda dohot uek Saudi. Nah nomor 4 perpunguan bodari ujung tahun. Di hari Jumat tanggal 31 Desember 2020, Patupan di Huriata perpunguan bodari ujung tahun 2020 ima. Pukul 10 pitu WIB, ima nama dohoti uek Bethesda dohot uek Saudi. Pukul 10 sia WIB, ima nama dohoti Maranata dohot uek Tomihi. Diuduti las disima live streaming. Patupa utama Majaha Brik dohot keuangan Huria 2020. Napalimahon perpunguan keluarga pukul 00 WIB 2020 sada. Di Parade Huriata do acara ibadah pukul 00 WIB 2020 sada. Alakni rade mahita mabo lao majalo sian Huriata di Minggu sadarion. Naponopon perpunguan tahun baru sada Januari 2020 sada. Pukul 8.30 sahatu sia 30 WIB Wik Maranata do Estomihi di Patupa do live streaming jemaat naso boy marpungu tu gereja alani situasi kesehatan wae. Pukul 10.30 sahatu 10 sada 30 WIB Imam madohoti Wik Bethesda dohot Wik Saudi. Napa pituhon undangan rapat panitia pembangunan dohot panitia persiapan resort. Mari titik tingon rodo hami majelis ni Huriata mangotang hamu amanami inanami panitia pembangunan ni Huriata dot panitia persiapan resort asaro mahita rapot evaluasi 2020 do program 2020 sada naneng ro ima di hari Senin tanggal 20 Desember 2020 pukul 10 WIB. Mulai di panitia pembangunan nak saya tengok mah jam 6 sore. Rade mahita maduhu tisa. Napawaluhan majelis ruas Nuria Pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Turuas Nuriata na berulang tahun di Minggon. Imam muli tanggal 27 Desember 2020 sahat 7 Januari 2020 sada. Nas pebingbing 1 Korintus sada ayat sia. Penerimaan bermata bereng na dia carata. Penerimaan ni sudah di jumlahon diralat ada kesalahan di sini tertulis 22.400 sadaribu. Nasasi tengah 22.300 sada. Songonima titing pakobasion perhepangan duriata saminggon dot akan naneng seobasan tu minggu naron malate dia katangyang partisipasi dukungan di sude program Nuria saya ditupai Tuhani mana sa pikiran gogo do pabanata tuhuriana ganuk mahita manangyakon nasa pakobasian duria tu minggon asa tu merdalan bae sangap ni gor ni tuhata moliate.
abi malundo abi puji ma debata nani anda do puji debata olopon Tuhane hati dan kuning nyanyi basanai saya dengani produksi maluai olopon Tuhane hati dan kuning Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti roha ng pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita. Hatani tuhata. Gabi ojahan jamita. Manang naneng persaulihonota ima na tersurat di pesalmen bidu 140 ayat sada rodi ayat 14 tajahama turpukta marsikap soring songonoma hatana. Haleluya, puji majahuba hamu ali akasian banua gijang, puji hamu ibana diaka banua gijang. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan, puji ibana sudi hamu ale bintang akka namar sinodangi. Ikon pujion nasida ma goar ni Jehovah ai madokon ibana jadi tertopa masudi nasida. Puji ma Jehovah hamu ale akka nasian tanoon akka binatang ni laut ro di sudi akalung. Hamu ali akaduluk doho sudi akarubian. Hamu ali hau akka namar perbue ro di sudi hau ares. Hamu ali akka raja ni tanoon dohot sudi akka bangso. Hamu ali akka pangarajai ro di sudi akka panguhum ni tanoon. Ikon pujion nasida ma goar ni Jehovah ai sasada goar naido natibul diatasi hamulion naido tanoon dohot akkalangit. Jalai bana patibul sudi taduk ni bangsonai bahen puji-pujian di sudi akka naniasianna diaka anak ni Israel bangso hasolotan nai. Haleluya. Ola nido sahat ni turpukta kadongan na nihaulongan ni tuhata yadora tabereng sada iklan sahala na poso dohok dongan na hudul di taman sabil na sida makatahatai dohot adong ipangan
imah buah pisang. Di nama kata hatai ina sida didok nasahala hima tudongan nai. Kalau aku nanti jadi pemimpin di Indonesia ini, saya akan memperbaharui, membangun Indonesia ini. Nak, ada idung saya ibana yalang pisangi, idang gurhodo, ima lakak nai, dang tu tempak nak. Bahkan tu dalan, la orang jolma merdalan, boy ma tersuladit, la madabu. Alay adong mamuse na poso na mabigi, la lewa ibana, ibuak ma lakak ni pisangi, jalai rokon. Kamu mau bikin Indonesia bagus, membangun, tapi dari hal kecil saja kamu belum lolos. Kira-kira demikianlah iklan nata bereng adong hia di TV. Dostusido si patang uluni jolma namar natalon didok di bagasa rohana tubuh diau Kristus, tubuh diau Tuhani. Las roha saya bersuka cita bulan Desember ini, bulan yang banyak berkat, karena disinilah kita rayakan peringatan kelahiran Tuhan Yesus. Maka tidak jarang seseorang menabung untuk bulan Desember. Anak-anak kita ajari supaya ada nanti apamu membeli bajumu di bulan Desember, mulai Januari ini kamu nabung aja lah. Jadi memang bulan Desember ini kita khususkan untuk menyambut dan juga menerima kelahiran Tuhan Yesus. Tapi yang menjadi permasalahan mungkin bagaimana makna Natal itu di dalam kehidupan saya. Jangan-jangan seperti iklan tadi, nyanyi di Natal begitu merdu, pelayanan begitu mantapnya dan matangnya, persiapan-persiapan juga alangkah dipersiapkan sepanjang tahun untuk Natal dan Tahun Baru. Tapi bagaimana makna Natal ini di dalam kehidupan kita? Itu yang mau dituntut dari khotbah hari ini. Di Minggu Dung Pesta Natal, Minggu Dung Hari Hatutubu ni Tuhan Yesus. Apa yang berubah di tengah-tengah keluargaku, agar supaya tidak seperti iklan tadi, dia berbicara mau membangun Indonesia tetapi tidak dimulai, dan dia tidak berubah dari dirinya sendiri. Tunggu dulu dia pemimpin. Tapi bagi orang Kristen, Natal itu bukan seperti itu. Dia harus menjadi berpengaruh positif di tengah-tengah hidupnya, karena firman Tuhan juga mengatakan di sini bahwa kamu akan diciptakan menjadi ciptaan yang baru. Dengan Natal kita diperbaharui, dengan Natal gaya hidup kita diperbaharui dan disirami. Supaya apa? Supaya semakin dekat kepada Tuhan, semakin memuliakan nama Tuhan di dalam kehidupannya,
semakin memuji, memuliakan Tuhan di dalam keluarganya, di dalam komunitasnya, dimanapun dia berada. Bukan hanya untuk dia sendiri, tetapi juga melalui dia maka segala ciptaan juga bersukacita. Ya kan? Jadi terkadang mungkin kita mernatal, kita bersih-bersih di rumah. Bulan 12 ini bersih-bersih di rumah. Ada sampah-sampah, ada kotoran-kotoran yang lain, bahkan di dalamnya ada karet. Di depan rumah kita ada pembakaran sampah. Pagi-pagi kita sudah asik membakar sampah yang dari rumah itu, dan karet juga. Tapi lewatlah orang sekitar olahraga, dihiruplah asap itu, dihirup timusi, masuk matu paru-paruna, gawe penyakit, ala nyaha, ala karet yang dibakar. Tapi dia mernatal, bahkan itu sisa-sisa dari pohon natalnya yang rusak tahun lalu, dibakarnya di situ. Jadi firman Tuhan ini mau mengatakan kalau kita lahir Kristus dalam menjadi berkat bagi orang lain. Kalau yang tadi itu bukan lagi berkat, tapi malah menjadi penyakit bagi orang lain. Itulah kira-kira contoh. Contoh yang lain mungkin ada yang buang sampahnya itu ke parit, tidak mengantarnya ke tempat yang disediakan oleh pemerintah. Hanya dia membersihkan rumahnya, membersihkan sekitarnya, tapi mengotori tempat orang lain. Itu bukan lagi Natal, tapi keegoisan. Walaupun itu didorong oleh Natal, tapi menjadi kecurangan bagi orang lain. Kalau misalnya kita bernatal di gereja ini dengan musik yang full, yang kuat-kuat, kita buat satu malam di sini Natalan, lalu orang-orang di sekitar kita terganggu tidurnya. Itu bukan lagi Natal, bukan lagi sukacita untuk memuji memuliakan nama Tuhan. Tetapi itu hanya keegoisan. Bentuk hanya mau menunjukkan bahwa kami orang Kristen ini punya Natal, dan mau menunjukkan bahwa kita ini besar. Kemudian orang lain yang belum satu agama dengan kita melihatnya, karena hanya itu tujuan kita. Itu bukan Natal. Asa baga dibereng hala, lalu kita menggebu-gebu membuat yang baik. Itu bukan Natal. Tapi Natal yang diinginkan adalah buah dari hati yang beriman kepada Tuhan. Jadi makna Natal bukan hanya seremoni lampu-lampu berkedip atau yang lain-lainnya. Bukan. Atau sekarang ini ibu-ibu mungkin asik masak kue, ya kan, sehingga lupa beribadah misalnya. Itu bukan lagi Natal, bukan tahun baru, lupa berdoa karena itu misalnya, ya, bukan mau menyinggung. Itu bukan lagi penyambutan yang benar. Penyambutan yang benar, jangan tinggalkan jalan Tuhan untuk mengakhiri tahun ini dan memasuki tahun yang baru. Karena itu firman Tuhan diajak di sini oleh pemazmur, para pesalmen, supaya segalanya memuji memuliakan Tuhan, bahkan Banua Gijang pun
Di sorga pun nama Tuhan dimuliakan. Di bumi, bukan hanya di bumi hanya manusianya, tetapi ikut juga langit. Aek hau doh akalan na asik nai memuji pasangak gowarni debata, memuliakan nama Tuhan. Firman Tuhan ini, ciptaan-ciptaan itu memuji nama Tuhan. Sama seperti di pagi hari jam 5 misalnya atau setengah 6, matahari sudah terbit, kita di depan rumah atau lagi olahraga, pasti kita melihat cahaya itu langsung bersuka cita. Tuhan mau lihat tema mengulu do piau satu tikio. Lalu taberen akahau mulailah dia hijau. Ima edeni akahau. Mulailah di dalam di bagasan akar ranting-ranting lihawi, dia kabulung-bulung nai mulai memakuling akar binatang, pidong. Mulai memuji nama Tuhan. Doho aka gulo-gulo nga mulai be ibana beraktivitas di tanah, mengurai tanah supaya semakin busuk dan tumbuh-tumbuhan lain berkembang dengan baik. Angkahi tape jolma mulailah mengalopha, meridi akan meridi, baru mangan lalu berangkat bekerja. Itulah pujian bagi Tuhan. Bernyanyi semuanya. Angka obu pe manang na timus pe, lain naking timus na mababeni tercemar udara. Aka timus obun sudi pasang gowarni debata. Rope ronggur ima edeni rongguri pasang gowarni debata. Teng taboto sedido suarani rongguri. Api marpe sawak pehita makuling ronggur tabegi tabereng danga dong. Alay along makuling. Itu adalah ciptaan Tuhan bernyanyi. Kemudian yang lain-lainnya, setiap terbit matahari maka kita akan bersukacita. Ciptaan bersukacita. Sama dengan halnya ketika Yesus lahir di dalam hati kita. Semuanya harus bersukacita. Ciptaan juga, segalanya harus bersukacita. Ya kan, saya bukan mau mempermalukan orang, tapi ini adalah contoh langsung di gereja kita ini. Misalnya, berenghamu matu sapingan, adong disi, memang permisi donasi tuau. Pak Pendeta tempel lah dulu selamat ucapan Natal kami, ya kan, dari punguan kami. Tapi dia diikatkan di kayu. Lalu kayu itu marsokik, bulung nape gabi tergatung-gatung. Alani ucapan nih. Itu juga udah suatu hal yang tidak bagus. Alai mulai tempel di dindingnya mungkin lebih bagus daripada tuh ciptaan lain, ucapan firman Tuhan tapi menyiksa ciptaan yang lain. Itu tidak bisa. Contoh deh, dang naso setuju untuk sidau. Hanya contoh. Jelarak pola sahat itu halahi. Jadi firman Tuhan ini mau mengatakan dung tubuh Tuhan Yesus dihamung, dihita, di keluargaku, di ngoluku. Apa yang menjadi pengaruhnya? Ahado maknanya. Apakah
setelah Yesus lahir merayakan Natal kita. Cinta kasih antara anak dan ayahnya semakin erat. Itu makna Natal. Apakah persaudaraan di tengah-tengah rumah tangga masing-masing menjadi sukacita? Itu adalah makna Natal. Jadi makna Natal bukan hanya baju baru atau perhiasan baru atau THR, bukan. Tapi makna Natal kita diajak membangun hubungan yang lebih baik kepada semua ciptaan Tuhan, terlebih kepada manusia. Yang terdekat adalah keluarga kita masing-masing, supaya bersukacita. Jadi angdoreson keluarga tanah sohiamar Natal dakyaro semulai Natal ni ina dakro Natal naposo dang ro, Natal 24 dang ro, Natal 25 26 dang ro. Habis kita ro sudi semulai 2 sekolah minggu pe ngaro terus. Alai saha dijabu sarupa karakter tanaso doho naso hiai romar Natal. Itu sama kosong. Muru imana dohot tita muru. Jadi marhiti terpuk tahun dipaingot tina makna Natal setelah Yesus lahir di dalam hati kita masing-masing. Semua yang berkaitan dengan kita dan yang bersentuhan dengan kita haruslah bersukacita. Contohna anon mula-mula hamusan gerejaon buat kamu matong bukus ni bobomunai dohot aka sampah-sampah na berkaitan dohot hita asa bersukacita bagas coroon dohot na masuk anon sesi paduahon tang kotor di bereng ale molong nga masuk sesi paduahon kotor sudah harotat sesi ay na buhado pad di taon na soy paingo do haroa tukang kebersihan ni kan begitu dang berade be dang memuji be. Itu contoh. Jadi marhiti-hiti terpuk tahun makna Natal dung lahir Tuhani di bagasan hita ganu mersada-sada mari katakan hanya Tuhanlah yang layak dipuji. Karena apa? Karena melalui Dia saya mampu bersukacita di dalam hidup saya. Bagaimanapun kehidupan orang lain merespon hidup saya, tapi saya selalu mengucap syukur dan bersukacita di dalam Kristus. Omma naneng amet tonota merhite-hite turpuk tahun. Hanya Tuhan yang layak dipuji. Pujian hanya bagi Tuhan, bukan bagi siapa-siapa. Holat debatado natama pujion. Pujilah Tuhan, segala ciptaan memuji Tuhan, dan kita pun manusia memuji Tuhan. Karena kita yang mempunyai akal budi diciptakan oleh Tuhan, maka tingkah laku kita ulauta parangetta di portibion harus untuk kemuliaan nama Tuhan, sehingga ciptaan lain juga bernyanyi-nyanyi. Haleluya, haleluya, amin. Martangi yang mahita Tuhan Jehovah debata amanami namarhabang sa di Banua Gijang maulianti Tuhan di bagasan tikyon dengan dibasami menunggu hami marhiti-hiti hatam asalam di pargugui hami ngulunami marhiti-hiti todim mangulahon lomo ni roham ay ditiki hula hami lomo ni rohami disido hami mamuji pasangan guarmu nabadiyay dang holan hami na humaliang hami pe
dang holan hami jolma dohok do akka jadi-jadianmu na asing, guluk-guluk binatang langit obun timus sudi pasang guarmu Tuhan Jehovah de bata amanami holan hodo tutu nah tama pujion nami mergogo pe hasianganon dang sadia guguna martibakon hodo na bui mabain hami marlas roha jala hodo na mangai kami gapi akka hatiuron di tonga-tonga ni ngolu nami Tuhan Jehovah mauliate madipanobusiommo marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus gapi akka anak hatiuron hami na marhabadiaon nasian hoi pakai mahami gabi ulam Tuhan asa gabi lam mangararat barita nauli ditikihyahulah hami hahulomon Tuhan sesadu sanami asa tamahami menjalo akapasupasum naneng sipasahatommo Tuhami di bagasan minggu sadarion mangido hami Tuhan di ruas ni huriam maneng di dia pinuaing maringanan di bagas nabi mangihuton ibadah live streaming di pardalanan nasida majupai akka keluargana Tuhan tuhohu pasat hami nasida asaramoti nasida dia kapangalakayon ni ngodu nasida nang hami pe na di bagas coroon merningot do hami Tuhan apala di ujung ni taunon 5 minggu perpudi di bagasa satau bulunon gudang do akka na masa di bagasa ngodu nami tuho pasat hami Tuhan asa tumpalua mahami siani terlu mobi madongan nami ima situa ceha purba dohot situa sitorus naposom nagali pamatang na alani parsahiton tuho pasat hami marhiti-hiti ruasmu nabadia na marpungu di son tu pasaha ma tunasida hamalumon kudang dope ali Tuhan akan namar sahid ruas ni huriam ala inang buru turnip doh akalan na asing nai nasubui hu bilangi hami marhiti-hiti tikion tungalusi matuhan tangyang nasida pasah matu nasida hamalumon nasian hoi nang hami pe akaruas ni huriam padau sian hami parmaran nang parsahito marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyang hami amin maridde mahita Mari te
tatangya koma peliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut seleho-leho na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mimasa na lohom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajom tonga-tonga di huriam. Do di portibion. Buhay marwa nami marhite-hite to dim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadiya magwarmo, say romaharazomo, say saut malo maneroham di Banotongon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sa darohang uluan siapari, say samadusa namin sa umpanesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami tugiyon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala sirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhom madamena tutodi munabe. Selamat hari Minggu madihita.